Bon dia, mi nomber ta Tomas Ruiz, mi ta e presidente suplente awe den nomber di Vereniging Rijschool Aruba y mi kier a duna un danki na e miembro prensa presente, tur e personanan cu ta bezig pa volg esaki via un of otro medio di comunicacion. Manera bo a sa, nos a manda un ultimo ultimatum dia shete di mart pa minister tocante dos punto. Y manera mi bo sa wak nos ta presente aki pasobra no a tuma nos na serio, no a duna nos ni sikiera e decencia pa un contesta, nada. Pa es motibo nos a haya e mandato di nos miembronan pa haci un prek actie awe. I trese e punto ku nos ta bezig ku nele. E koki ta poniendo e veiligheid di trafiko i e ta e ta perhudikando Aruba kompleto. Pakiko? E prome punto, nos a pidi pa aboli e e covid beleid ku nan ta hanteer ku ta hasi un tiki difisil pa bo usa mashin òf un vehíkulo. Pa bai examen. E di dos ta mas pió ainda. Nos a bisa nan ku pa nan investigá si e extra material ku nan a hinka den kategoria A di bròmer, den kategoria B di bus, den kategoria C di tròk i den kategoria E di trailer, se ta basá riba algu hurídiko. So nos ta mirando hopi hende ta drùip i keda drùip. Toetsmatrijs Berme manda nos e parti ku no ta poni den lei. Tur otro lei ku e eksamen ta basa normalmente ta poni den kua wetboek i kua wetsartikel ta basa riba dje. Pa es motibu tambe nos a bisa si no tin un base legal mester kita esaki. Esei ta strobando hende di saka nan rijbewijs i no ta duidelijk kiko ta bayendo malo pasobra no tin niun hende ta kontrolando e eksamen tampoco. Tambe ku e konsekuensia ta ku hende no ta haña rijbewijs fásil man kostando bo plaka pa kuminsá ku esei bo no por haña trabou dunadó di trabou no por haña nan hende ku e rijbewijs nesesario i tambe bo ta forsa hende asina tambe ku nan ta bai kore klandestino sin rijbewijs ku ta trese e tráfiko na peliger i esei nos no kier. Dus djakinana nos ke bolbe hasi un apelashon na e ministro Roque Chong pa duna nos oido pasobra den e ultimo reunion ku nos a sinta nos a palabrá ku nos lo drecha komunikashon mas mihó ta posibel. Pasobra ta na mesa na unda nos lo trese solushon i nos por komprendé e otro. Ta na mesa nos mester sinta pa yega na solushon. I nos tur ta di akuerdo ku algemene veiligheid ta number one, prioridat number one. Dus, awe nos a bin, manera bo sa wak, nos a bin ku nos koleganan, ku e outonan pa mustra presensia na Ber dos. Akinan e teoria eksamen ta wòrdu tuma lugá. Bos por haña tambe chèns pa entrevistá e kandidatonan ku a sali for di eksamen i puntra nan kon nan a eksperensiá e eksamen. Nos ta bai keda ongeveer kinan komo protesta te ku nuebe i mei, dies or pa mustra nos malkontento. Dus, una bes mas nos ta pidi Minister Rocochon tuma e koki na serio. No warda ora e baka hoga pa demper bos. Dikon bos ta kere e no ke duna bos atenshon so Tomas? Ta si minister presidente ku a sibo dos siman pasá ta tres siman pasá. Dikon e koki ta largado? Tin un motibo, lei, turistanan kisas mester traha riba algu? Kiko por ta e motibo eksaktamente? Bo sa nos mes no sa. Nos mes no sa i nos por fantaseer di A tot en met Z, pero ta e boso mester lo tin ku puntra e pregunta aki pasobra Nos a kana e kaminda aki nan desde bo por bisa januari ku mi a manda un mail pa DWZ pasobra dor ku nos a traha hunto den komishon i nos a yega hasi e kaba un impase huridiko ku nos tin ku ber nos ta manda e DWZ, DWZ a kibra e impase huridiko. Pa mi sorpresa mi a skucha di e kontaktpersoon di DWZ ku e mester bai via e e man derecho di minister ku ta Marley Laclay anto e ta enkaminá e kaminda anto trese e kontesta pa nos. Esei a susede na febrüari pero. Mi no sa si Berra duna Marley kontesta, pero en todo kaso nos no a haña niun kontesta di nan parti. Ta p'esei nos a manda e ultimatum na Mart. Sobikamente nos ta duna nan basta chèns pa duna nos un kontesta. Awor den kaso ki despues di protesta awe, kiko despues? Ki ta bai pasa? Esei lo nos deliberá ku nos nos miembronan, pasobra mi ta kere ku ya por por bai diferente kaminda ku nel, na unda ku nos ta bisa ok si nan ta persistí di laga e extra material ki i sin duna kuenta riba ki base legal ta e. So bos tin ku kòrda un kos no, nan ta lubidá ku mayoria di nos miembro ta eks polis òf ku ta polis ainda. Nos tur sa ku tin un korpsorde. Den e korpsorde ta para duidelik kiko por tin òf no por tin den e eksamen. Unda e koki ta? Bo ta bisa mi bèr no tin neki ta einan den ofisina kinan. Un klapper no por sa ke bo bisa nos e esaki ta skibí. Komportá ku nan no tine. Ke men ta free for all e eksamen ki ta? Ken ta bezig ta kontrolando? I ken ta responsabel pa e koki? So kor bo hende a pèrdè plaka kaba. Ok, awor dikon e hende ni ainda no kana un kaminda legal kontra e sistema e ora? Pa es motibu nos ta kinan, no? Pasobra pa nan ta na altura di e situashon manera ke ta. Pasobra ya, mi ta kere ku si nan pone extra material i si no tin base legal i si nan no ta duna kontesta, por habri un kaminda hurídiko era pa wak kiko por hasi. Tantu e kaminda hurídiko ken ta bai kane? Bosonan komo komo bra òf kada siudadano ku kane Esei nos esei nos tin ku sondia ainda i nos tin ku papia ku e miembro wak si nos mes komo vereniging lo por kane e kaminda aki. Of e kandidato individual lo por kana e kaminda aki. Nos ta konsiente si riba lokual ta e esfuersonan ku minister ta hasiendo pa drecha e situashon ku tin den kuerpo polisial. Ku hopi biaha e ta prueba di duna tòg énfasis na prioridadesnan, pero aparentemente riba kisas bèr no ta un prioridat. Nos ta un prioridat. Mi ta komprendé ku minister tin hopi kos di hasi. Pero esaki ta prioridat. Mi ta kere seguridat di trafiko mester por ta prioridat pa minister. Pasobra si bo wak e antal dalmento ku tin aktualmente i ku sifranan kontundente ku ta demostra esei, mi ta kere e mester por tuma esaki tambe komo un prioridat. Bo komprende? I no ta kos ku nos a puntra e awe pa enkontra esta mañan. Mi ke men, nos tin lunas ta wardando i esaki no ta prioridat ainda. E lege yama boso si pa sinta of pa sinta bai sinta ku un hasta na su oficina despues ku boso tabata den un olvido pa lunanan? Si. Esei a sucede? Si. I el a bai den un un bon sfeer. El a el a ripara berdad ku komunikashon mester mas estrecho, e mester mas riba bon kaminda. Nos a nos a palabrá ku e komunikashon lo drecha, pero Ora nos ta manda un ultimato y nos no ta haya ni contesta, kiko esey ta bisa di comunicacion? Kiko nos tin ke interpreta e ora di minister? Bo comprende? Biaha sa boso bai boso bai parlamento. Kiko e rol di parlamento ta? So den tambe tin polis. Señor Molina ta polis por ehempel di bisa. Si, nos ta bai na Comision Central, nos ta duna un maduna un disertacion enano di kiko e e situacion actual ta segun nos punto di bista y tambe nos ta trece dilanti cu ya caba nos ta tin e tempo casi un aña sin sinta na mesa cu minister, dus y nos ta splica nan tambe kiko nos ta wak malo den esaki y nan a keda masha sorprendí cu locual cu nos ta trece dilanti, cu anan mes hopi di nan no ta na altura. Despues dje nanan nos a bay sinta na mesa cu minister conhuntamente cu e representante di CBR cu ta ultimo y nan tambe nan a reconoce cu e comunicacion mester drecha, pero ya e comunicacion mester wederzijds, e no mester un di un banda so. Dor kita bo yamada awor ki na Minister di Hustisia, Sauro Pacho? Primeramente pa e duna nos un kontesta mas lihe ta posibel. Nos ke un kontesta si e ta aboli e Covid beleid, pasobra no e bo susa esei no mester ta algo ku nan por hanteer mas, den nos punto di bista. I tambe check once for all si e extra material ta basa riba un base legal, si no, saké afó. E ta strobando hende di haña rijbewijs i e ta perhudikando tur hende asina. Danki Sheldrish, nos ta keda pendiente ora. Masha danki. Skina blauw, skina kora, bo sta kla? Proteha bo mes na tur momento i mete un pelea limpi. First Gloves. Madness Fighting Competition ta on! Brother, ki bo ta hasi? Un di april na Entertainment Center. Bin disfruta di tremendo peleanan y apoya nos bringadornan local. Riri kachou mucha, referee! Hasi drechi pa perde kaba, referee! Tempo! Reserva bo tickets awe mes na 743 1444. Hala kita! Hala kita! No! Legal.